Vaccinaziun. Il tema che lai u freid ni fa quens circa sco las undas da febra sch'ins vess da vela virola. Beinvegni tier vaccinaziun la show. Virola. Quei ei bein quei ch'ins survegn encunter il vidrostgel d'in miedi che fa mirar ins aschia in tec da fenestra ora, fa cul fa lu al pic, mo naturalmein quel mira grad sez da fenestra ora, tocca lu X enzaneu e jeu tschontschel cun tei, Tomaschett. Eins sez bialas memorias. Item. Virola ei per romontsch buc mo la vaccinaziun, mobein era ina malsogna. Ina malsogna ch'ei dat buc pli. E cunquei ch'i dat buc pli ella, e nus Romontschs spargnein gia aschi bugen, veinsa semplamein priu il plaid virola e reciclau el. Fuss gie donn da better in plaid ch'ei aunc tiptop en uorden. Tgi che sa romontsch spargna dapli. Mo quei deva aunc la virola sco malsogna, era quei pauc lustig, schessan silmeins ils Engiadinès. La virola. Ella semuossa cun brumbels caracteristics. La virola è stada ina da las pli perigulusas malsognas pel carstgaun. In tierz da tots pazients è morts. A quels che han surviviu vevan nauschas nodas a biars ein vegni tschocs, suords ni han giu donns dal tschurvi. L'antschatta fageva la virola febra. Lu stevan ils pazients per regla a render, lu vegnevan puncts cotschens sin bocca a lieunga. E sinaquai bots si entir tgierp che rumpevan si e fagevan ina crosta. La marscha che rumpeva ord ils bots scheva anavos in fried pauc agreabel. En Svizra hai dau cass da virola pli severs il genivavel tschentaner. Mella dotschena sis a Sogn Gagl ein per exempel meglier 383 persunas mortas pervia dalla virola. Ils davos cas en Svizra hai dau il 1925 tocca 1921 e lu aunc inagada il 1962 in cass singul a Schaffhausen. La populaziun è vegnida vaccinada. Dapi lu hai buc pli dau la virola en Svizra. E per Sursilvans ei la virola pauc lustig, schegie ch'ils Engiadinès gessen gie che esser sursilvan ei per se schon pauc lustig. Aber item. Alla fin dils onns 1970 hai dau ils davos cas dalla virola sil mund. Suenter negin che ha pli giu quella malsogna. E cunquei che la virola sa vegnir dada mo da carstgaun tar carstgaun, eis ella stada eradicada. Quei ei pia buc sco tier il virus da corona, che per exempel sa vegnir dad in miez miur e miez utschi chines vi sils carstgauns ni via schioc enzatgei sco per exempel baus, baus che vegn bein gleiti a dar da cumprar sco superfood al corp, sun jeu segirs. Aber egal, la malsogna virola, lezza ei pia uss daven. E daco? Pervia dalla virola, encunter la virola, la vaccinaziun. E quella ha da far cun vaccas. Vaccinar ei ina liunga historia. Schon avon melli onns ei ella vegnida practicada en l'Asia. Tocs da crosta da pazients cun ina leva fuorma dalla malsogna ein vegni fatgs tier puorla, a quella ei vegnida suflada els nas da persunas saunas. Il giochava tschentaner ei quella practica cun ina pintga variaziun vegnida surprida ell'Europa. Lady Mary Wortley Montagu ha introduciu la schinumnada variolaziun en la casa roiala dalla Gronda Britannia ad aschia fatg enconuschent al sistem da vaccinaziun. Alla fin dil giochavel tschentaner ha il miedi englais Edward Jenner remarcau che persunas che han giu la virola da vaccas ein immunas encunter la virola normala. La virola da vaccas ei auter che la virola normala ina malsogna pli leva pel carstgaun. Jenner ha pia infectau in buob culla virola da vaccas ad aschia vaccinau el cunter la virola. Quei era pia l'emprema vaccinaziun. Encunter la fin dil genevavel tschentaner ha lu Louis Pasteur anflau in vaccin cunter la ravgia ed aunc el genivavel tschentaner ein vegni vitier vaccins encunter tifus, cholera e la pesta. El vegnavel tschentaner lu cunter la tuberculosa, encunter il tetanus e lu è cunter il vidroschel, la miur e la rubella. Il diever dil vaccin contro la virola ei in'historia da success. Il 1980 ha la WHO declarau ch'ei detti nagina virola pli sil mund. Smallpox was driven away from our globe. Il vidroschel ad autras malsognas datti denton aunc. Quai ha er da far cun quai ch'ei dat tier la vaccinaziun contro il vidroschel bia pli paucs obligatoris da vaccinar che da sias uras per la virola contro la virola. Chi sa, schi dess la virola encunter il vidroschel sco superfood al corp, vess ella forsa dapli success. Corp. Nus vein tot quei che vus haveis buca saviu che vus dueis, entochen che vos affons han fatg aschi ditg la schuenta, tochen che vus haveis cumprau in pac da famiglia, da baussa cantai e quella ei uss tar vus a casa en scaffa, e negin che vul miar. A vus essas segirs. La sera, sche tut las glischs ein stezzas en cuschina, lu semuentan quels baus. Segirs sun jeu, segirs! Oh, yeah. Also, la vaccinaziun encunter la virola gliez ei stada ina historia da success. Quella encunter il vidroschel, la miur e la rubella aunc buc dil tut. Ei dat aunc il vidroschel, la miur e la rubella. Miur, rubella, aud jeu a dumandar miez dall'Engiadina. La miur per tudestg Mumps ei il glandun e la rubella, Röteln, ei il viruestgel foss. Exact, vidroschel falliu. Sco vidroschel che fuss gie masern. A quei fa in huara puff. Forsa che ha semplamein dau pli paucs cas dalla rubella ell'Engiadina, che sai jau, ni, ni forsa ch'ins ha en quellas vals, nua ch'ils turists vegnan gie semplamein aschia dau lur daners, semplamein pli pauc fantasia. Item. Il vidroschel, pia il ver vidroschel, ei aunc adina in problem, malgrad ch'i dat ina vaccinaziun. El Grischun hai dau il 2011 ed il 2016 in bien ton dapli cas che normal ed ell'entira Svizra ei stau igl onn vargau in veritabel onn dal vidroschel. Varga in tiers da quels cas ein dil reminent stai el cantun Berna. Mo atgnamein vul la Svizra sco ella WHO gie eradicar il vidroschel. Sche daco datti lu ussa dapli cas da vidroschel? Perquei che semplamein memia paucs lain virolar, hai num. Spetga. Co fussi, sch'ins vendess il vaccin encunter il vidroschel simplamain cun in cun in num lessig direct sper la cassa el Coop, là denter ils dultschergnims, in num lessig sco per exempel Impf 2. Na, propi, pren dus. La vaccinaziun encunter il vidroschel ans ha da repeter, nauschais, pia Impf 2. Ed aschia figessen lu forsa els affons lu suenter da cumprar in pac da famiglia dad Impf 2 e, e quel figess lu puorl en scaffa cui effect lateral che oje, els baus en scaffa fossen immuns encunter il vidroschel e Huh? Che fa che fan i leu? E baghegian ina pintga casa en scaffa? Oh. Sorry, io sai buca che cun mei ed ils baus, aber Neu eran se Agie, el Widerroschkel ei puspei cheu. La raschun memia paucs selaian virolar. Per saver eradicar ina malsogna contagiusa sco il Widerroschkel stuess numnadamein tenor il BAG 91% dalla populaziun esser virolada. 91%. Daco buc 100%? Ins miri e vesi. De facto eisi en Svizra enstagl da 91% denton mo 93% da tuts sursedisch ch'ein vaccinai. Ed el Grischun eisi mo da quei da 90% da quels sursedisch ch'ein vaccinai duas gadas encunter il Widerruscal. La differenza denter 91 e 90% ei ussa buca verruckt, das pudess ins tertgar. Aber sch'ins mira che quei munta exact, lu vesi tut auter. Prend'ins il cas ideal. 91% dallas Grischunas ed ils Grischuns fussen vaccinai. Dallas circa 200 habitontas ed habitonts dess quei 190 milli ch'ein vaccinai. Ed entras quei pia 10 milli che van pil ann entuorn senza vaccinaziun e pon survegnir il Widerruscal e dar è vinavon il Widerruscal. Quei fuss tenor il BAG, BAG aunc adina ok. Prend'ins aber il cas real che eben mo 90% ein vaccinai. Jetzt munta lu ch'enstagl da 10,000 purtaders dil virus potenzials van per propi 20,000 pigl ann entuorn, pia al dobel. Ina carschientscha quasi sco tiels baus en scaffa. Che ha nus apparentamein baghiau in marcau cun ina metro ed in sistem da communicaziun cun lur antennas. Oh je. Ina carschientscha sco tiels baus pari è da dar dapi in pèr onns denter las persunas che han tema dal vaccinar. Gie, quei schizun, sch'i va pil vaccinar animals da niz. L'intera istorgia ho cumenzò l'an 2009. Lezza stad veva Tumasch Planta mess ad alp sias nursas sainza vaccinar. In emprim emprova il veterinari cantunal Rolf Hannemann da prender las nursas giu dall'alp, sainza success. Ich sage Ihnen noch das letzte Mal, wenn wir so diskutieren, wenn wir so diskutieren, dann tun wir nicht mehr diskutieren, oder? Schafe hier oben am Hocker oben das Leitwerk. Ad in'acziun da notg igl veterinari cantunal arrivò da manar a val las nursas da Planta a vaccinar ellas. Ja, wir wissen jetzt nicht einmal, wo die Schafe hingehen. Ah je, l'affera dalla lieunga blaua, ni sco ins enconuscha è ei igl epic fight dil veterinari cantunal Rolf the Wolf Hannemann encunter il pur Tumasch da Schaf Planta. You win. Perfect. Rolf the Wolf ha gudignau. Las nuorsas ein vegnidas vaccinadas. In auter fighter dils adversaris da vaccinaziun vegn da Domat. Sie sind der führende Impfgegner in der Schweiz. Ich habe es vorher schon gesagt, 45-jährig, 30% angestellt als Geschäftsführer beim Netzwerk Impfentscheid. Sie sind ausgebildeter Radio- und TV-Elektriker, haben einige Kurse gemacht in Naturheilkunde. Wie wird aus einem TV-Elektriker der führende politische Kopf der Impfgegner in der Schweiz? Kurz. Das ist jetzt gut. Also und Radio Sie, und Fernsehen. Sie sind 54. Ich, ich habe Sie jünger nehme es als gemacht. Kompliment. Ich nehme es zurück. Genau. Radio- und Fernsehelektriker bin ich ein paar Jahre mhm. Eine Lehre, wie man so macht. Und dann bin ich eigentlich relativ schnell in die Ausbildung Naturheilpraktiker. Und dann ganz klar Vater geworden oder in Erwartung, also die Frau. Und dann hat man sich dort einfach informiert. Und alles andere ist irgendwie so, wenn man so will sagen, ein Zufall gewesen. Wo Anita Petek sehr früh gestorben ist, Sie kennen sie auch noch, ganz sicher. Und dort hat es dann geheißen, ja, wer macht die Arbeit weiter? Impfgegnerin. Ja, genau. Und dann habe ich mich dort in das Ding hineingesetzt, in das Boot und dann das weitergeführt. Daniel Trapic, el ei meinafatschenta dil Netzwerk Impfentscheid NIE, NI. Pli enconuschents el vegnius il 2013 sco manader dal cumbat da votaziun encunter la revisiun dallas lescha dad epidemias. Exact, quei quella lescha che vegnida en funcziun ual uss per metter ad ir las mesiras encunter il niev virus da corona. Trapic ei adina puspei activs cun tener plaids ed auter e secapescha cun organisar il Netzwerk Impfentscheid. In dils proxims gronds arranschaments dal Netzwerk Impfentscheid ei en tiara tudestga. Ils 10 d'october dueigi dar ina demonstraziun per la libertad da vaccinar a Minca, cun denter auter Robert F. Kennedy Jr. sco oratur. Ha? In Kennedy? Genau, in Kennedy. El ei il fegl da Bobby Kennedy, ch'era il frar da John F. Kennedy, il president assassinau. Dapi onns s'engascha Robert F. Kennedy Jr. ella scena dils adversaris da vaccinaziun ed ell'America nomnan ins quels ils anti-vaxxers. A quei ha lu propi buc da far cun vaccine dallas combas ni dal dies, che fa dil reminent bia pli mal ch'in pic el bratsch. E sch'el tucca total dasperas, e jeu tschontscha puspei cun tei, Tomaschett! A bu forsa cun tei, Pretty Kitty, che has il studio ella Grabenstrasse e sas exact co ins fa ina strasse el Graben. Yeah. Neu eran se? Ah, yeah. Pil Grischun, pil Grischun datti aunc in detagl interessant. Pertuccont da ussa tschintsch'ins puspei dad el, Daniel Trapic. Il 2007 ha Trapic numnadamein candidau pil Cussegl naziunal dil Grischun cun ina atgna gliesta. El ha fatg 1141 vuschs. Ellas medemas elecziuns ha Rolf Hannimann survegniu 2393 vuschs, quei silla secunda gliesta dils liberals. You win! Rolf the Wolf wins again. So, uss vegn fatg empau scheiss cullas persunas. Aber co vesi or culs arguments? Tge dian ils adversaris da vaccinaziun? Vaccinar ha effects secundars. E gie, vaccinar ha differents effects secundars, ni effects laterals, sch'ins vul. Ils effects laterals dalla vaccinaziun MMR, pia contro il vidrosca, la miur e la rubella, ein tenor la scienzia las suandontas. Tier 20% datti in tec febra, tier 4% datti tacs cotschens silla pial, tier 0,3% datti febra pli ferma e tier 0,0001%, pia tar in sin in milliun, datti ina inflammaziun dil tschurvi, ina consequenza nauscha, gnanc chi sa. Mo ina tala inflammaziun san esser vegnir sco consequenza sch'ins ha il videruscal sez, pia buc la vaccinaziun, mobein dalla malsogna. Mo lu, sch'ins ha giu la malsogna, datti la inflammaziun dil tschurvi meliga pli savens. Ils adversaris da vaccinaziun nomnan denton aunc tut auters effects laterals pusseivels. La suandonta gliesta d'effects laterals anfl'ins sco resumaziun en in artechel da Wikipedia. Autissem, allergias, asma, diabetes, la strucha da fein, HIV, homosexualitad, cancer, criminalitad, morbus Crohn, sclerosa multipla, la mort anetga da pops e rumantsch grischun. Tenor la scienzia ha nuot da quei ina correlaziun causala cun ina vaccinaziun. Gebein, era rumantsch grischun ha da far nuot cun la vaccinaziun. Nus vein mo mess quei viaden per surfar empau. Sperel che vus veis sentiu. Ed insomma, nus vein detg nuot falliu. Rumantsch grischun ei buc in effect secundar dalla vaccinaziun. Ni? Ni? Nus vein dumandau suenter tier la Lia Rumantscha e survegniu quella risposta. Na, nus avain laschà far tests anonims giu la Bassa. Singuls probants han midà idiom per in cert temp, cas da rumantsch grischun n'hai dà nagins. O sche lu ei tut bien. Ad oz tgei tenis endament da tut quei ch'jeu hai detg? Exact. Rumantsch grischun ei ina consequenza dalla vaccinaziun. Ad exact aschia restan ellas temas dalla vaccinaziun els tgaus. Nus carstgauns essen fetg aviarts per temas. In denter in milliun vaccinai survegn statisticamein in'inflammaziun dal tschurvi, forsa ei gie miu pop quel in denter in milliun. E secapescha che miu pop ei in denter in milliun. Ed è clar ch'ins ha tema. Ed gie, i dat effects secundars dalla vaccinaziun MMR, sogar effects pli nauschs tier in sin in milliun. Mo sche biars laian buc vaccinar, datti puspei il videruscol che rumpa. E lu? Gie, lu ei la schanza in sin meli ch'i dat ina inflammaziun dal tschurvi. Quella ei gie sco detg ina consequenza pusseivla dil videruscol. E sco è schon detg, rumantsch grischun ei buc in effect secundar d'ina vaccinaziun, ni dalla virola encunter il vidruscal, ni insomma x in autra malsogna. Buc tema. Ina dallas temas che para da restar ferm els tgaus ei denton quella che autissem vegni dalla vaccinaziun. Der britische Forscher Andrew Wakefield hatte jahrelang behauptet, die Masern-Mumps-Röteln-Impfung könne Autismus auslösen. Diese Behauptung setzte sich in vielen Köpfen fest. Der renommierte Fachpublizist Brian Deer hat sich intensiv mit der Autismus-These befasst. Sein Befund: Die Resultate von Andrew Wakefield sind nicht nur falsch, der Forscher hatte bewusst betrogen, um seine Autismus-These stützen zu können. Lange haben wir uns gefragt, ob das nicht einfach ein schlimmer Fehler sei. Aber als wir die Daten genau anschauten, wurde ganz klar, dass es nicht einfach ein Irrtum war. Wir kamen zum Schluss, dass es bewusster Betrug sein musste. In temps ha quest studi survegniu fetg bia attenziun. Ord las raschuns evidentas eis el denton lu vegnius retratgs ed Andrew Wakefield ei vegnius discreditaus. Quei fuss pia liquidau, gest mintga bien carstgaun che tratg in tec logic. Aber en ina retscherca denter geniturs d'affons cun ina fuorma d'autissem ell'America del Nord ha mintga sisavel indicau ch'el crei en ina relaziun denter vaccinaziun ed autissem. E quei ein studi dil 2019, pia vegn onns suenter il studi da Wakefield. Temas ein fermas. Pli fermas che logica in mintga cas. E perquei repeto gest aunc ina gada, buc tema, rumantsch grischun ei buc in effect secundar da vaccinaziuns ed è buc dal mia baus secantai. Oh Diu, ils baus han inventau il lungatg standardisau dalla scaffa. Sche chi sa nus communicar culs macruns el regal suten. Oh. Sorry, jeu sto prender ensemen oz, jeu emprovel. Also, vaccinar. I dat temas. Mo che buc vaccinar stuess far nus bia dapli tema. La virola, per tudestg Pocken, lezza datti gie cletg buc pli. Aber ei il widerrosc ch'el sa haver nauschas consequenzas. E la finala vaccinesch'ins gie buc per sesez, mobein per tut tschels. Denter quels ein numnadamein persunas cun malsognas cronicas ni cun in sistem d'immunitad donnegiau ni era pops pigns che san buc vegnir vaccinai. Sche denton avon tut 100% dalla populaziun ei vaccinada, lu vegnan era els, quels che san buc vegnir vaccinai, protegi. Semplamein perquei ch'els han negin entuorn els che ha il widerroscel ni ina dallas autras malsognas contagiusas, lu survegnan els era buc quei. So. A da co tschintscheins insomma da vaccinaziun, respectivamein virolaziun quels dis? Naturalmein perquei che ha da far cul niev virus da corona che caschuna Covid geniv. E ton per nus media hein is ja buca da raquintar enzatgei propi impurtont sco vaccinaziun ei gie enzatgei impurtont, ni? I sto adina aunc da far culla actualitad. Mo je, er pil vaccin che dat aunc buc encunter Covid geniv vala lu in di il medem. Sch'ins lai dar la virola, schurmegi'ins buc mo sesez, na, ins schurmegia era tut tschels entuorn ins e cunzun ils falombers. E sche tut ei detg e fatg, schizun il Coop cun ses superfoods che sto lu buc pli serrar giu la mesadad da ses regals, perquei ch'ei dess lu buc novas undas da Covid geniv. So, uss ei detg tut. Ah na, sicur io. Also bau sex han avon diesch minutas inventau lur emprema racheta ed avon tschun minutas ina maschina da viagiar atras il temps. Ed els ein naturalmein viagiai el futur. In futur, el qual chi dat speronza adina pli paucas malsognas grevas. Mo Tgei? Oh na! Ussa rebalzan ils macruns! Ah!